Sumpah dari Puncak Meratus, karya Heri Haliling. Aku datang dengan tangan kosong, dengan hati yang bertanya. Selamat malam penjaga Meratus. Selamat malam roh-roh yang bersemayam di puncak-puncak batu. Selamat malam datu-datu yang menjaga rimba. Aku Nabila, anak muda dari Banjarmasin yang ingin menyaksikan apa yang terjadi di tubuhmu. Bukan untuk mengeksploitasi, tapi untuk menyaksikan dan mungkin melaporkan agar yang lain tahu, agar yang lain peduli. Kata orang-orang tua dulu, sebelum masuk hutan harus minta izin. Sebelum menyentuh pohon harus minta restu. Aku tidak membawa kesombongan. Izinkan aku masuk. Izinkan aku melihat. Dan jika aku berani lancang, sungguh maafkan sikapku. Akhirnya ada juga yang datang dengan cara yang benar. Badan siapa ini? Ringan, kecil, hangat. Hanya 5 jari. Aku dulu punya 7 kepala, 14 mata, 14 telinga. Tapi sekarang tubuh manusia, tubuh fana. Tapi cukup untuk berbicara. Kau ingin tahu siapa aku? Biar ku katakan, biar ku singkap dengan tabir yang selama ini kau sebut legenda, kau sebut mitos, kau sebut cerita orang tua zaman dulu. Aku adalah Kepala Pitu, anak putri Datu Makar dan putri bungsu. Aku hanyut di sungai Amadit, arus membawaku. Dan ketika 1, 2, 3, 7, dan ketika aku sadar, aku bukan lagi manusia. Aku bukan anak kecil yang hilang. Aku adalah penjaga. Di sana, di ketinggian 1474 meter, di sana tubuhku terbujur. Konon Kepala Pitu itu aku. Setiap batunya adalah tulangku. Setiap pohon yang tumbuh di lerengnya adalah rambutku. Setiap air mata yang mengalir dari kakinya, air mataku. Di zamanku, hutan begitu lebat, hingga sinar matahari pun kesulitan menembusnya. Kau berjalan di bawah rimbunannya pepohonan, dan yang kau dengar hanya suara burung, monyet, dan suara angin dedaunan. Dulu manusia masuk membawa sirih, pinang. Mereka tahu. Mereka minta izin sebelum mengambil kayu, rotan, dan berburu. Mereka tahu diri. Mereka menanam sebelum mengambil. Mereka memberi sebelum mengambil.
dirimu manusia modern. Kau yang pintar dengan ilmumu. Kau yang bangga dengan teknologimu. Kau yang telah menghancurkan semuanya. Di sana, di lereng timur, pohon ulin yang tumbuh sejak zaman kerajaan. Kau tebang, kau tinggalkan longsor, kau tinggalkan tanah gundul, kau tinggalkan erosi. Di sana, di lereng barat, kau bakar. Kau kira api hanya membakar kayu? Api membakar rumah burung enggan, rumah kera, rumah beruang madu. Mereka kabur. Mereka tak ada tempat berlindung karena kau. Kau bilang ini kemajuan. Kau bilang ini untuk kesejahteraan rakyat. Kau bilang ini pembangunan. Bohong. Semua bohong. Yang kau kejar hanya keuntungan. Yang kau pikirkan hanya dirimu sendiri. Sekarang, tanpa memikirkan nanti, tanpa memikirkan besok, tanpa memikirkan anak cucumu. Manusia katanya beradab, tapi lebih buas dari binatang buas sekalipun. Binatang buas hanya membunuh untuk makan, tapi kau membunuh untuk gaya hidup, untuk membeli mobil baru, untuk liburan ke luar negeri, untuk hal yang tak kau gunakan. Dan aku merasakannya. Setiap tegangan, tulangku patah. Setiap pembakaran, kulitku terbakar. Setiap galian, dagingku terkoyak. Sedih lainnya. Tidakkah kau dengar lagi? Tidak sakit, betapa sakitnya aku. Cukup sudah aku melihat. Sekarang dengar sumpahku. Aku, kepala pitu, anak Catu Makar, bersumpah. Jika kalian terus membakar, menggali, menebang tanpa menanam, akan kuhidupkan kembali kutukan itu. Bukan kutub menjadi batu, karena batu pun sudah kalian gali dan kalian jual. Tapi kutub menjadi manusia tanpa masa depan. Anak cucumu akan mewarisi tanah gersang yang bau kering. Mereka akan bertanya, mengapa dulu kalian tidak menjaga? Mengapa kalian dulu serakah? Mengapa kalian dulu buta? Kalian tidak akan bisa menjawab. Tapi aku masih mau percaya. Di dalam hatiku masih ada secercah harapan. Kembalikan hijaunya. Tanam kembali satu demi satu. Bersihkan sungai. Bersihkan limbah. Hentikan tambang ilegal. Hentikan pembakaran. Sudah saatnya aku pergi. Tubuh ini sudah tidak kuat menahanku. Tapi ingat sumpahku. Jaga
Agak. Apa? Apa yang barusan terjadi? Kenapa aku di sini? Seolah merasakan kejelmaan kesakitan gunung. Aku harus melakukan sesuatu. Aku harus melakukan sesuatu. Terima kasih, Gunung Kepala Pitu. Aku tidak akan sia-siakan kesempatan ini. Aku janji akan jadi suaramu, akan jadi tanganmu, agar berjuang untuk meratus. Aku janji.